ndi anthu 1.3 miliyoni amene tikuyembekeza kuti adzaponye voti. Ndi amakamba kuti iyayi ndi khumbo lawo kuti anthu amenewa adzavotera Chakwera, adzavoteranso phungu wa dera lino. Kuno amene akuyimira dera lino ndi Binton Kunsaira, pamene pachinayima pa dera paja pabunda constituency kumene kuja kuyimira ndi Amalia Kambuzi. Chimodzimodzi ndi amene akafika president malo ngati amenewa amafotokozera Amalawi amene apeza malo osiyanasiyana amenewa kwauza kuti iyayi kandivotereni ine ngati president, kavotereni phungu, kavotereni kansala wa chipani cha MCP. Imene zilili pano pa Mitundu Trading Center pomwe president a dziko lino akufika pano. Tikaona chithunzimo galimoto za mtsogoleri wa dziko lino zimene tsopano zikuyandikira kufika pano pa Mitundu Trading Center, pomwe anthu ambiri asonkhana pano kuti amve kuti kodi president a Chakwera abwetsera zotani. Ndinamva mfumu kuyambirira pamene payambire pabundapo anakapa pa mfumu kuti ayi ndikokonda kuti ngakhale tauni ya Lilongwe idasintha, akambapo za misewu yosiyanasiyana. Sikuno kokha kumene misewu imene yachitikayi chigawo chakumpoto, chigawo chakuvuma kwa dziko lino, komanso chigawo chakumwera konseku ntchito za misewu zachitikapo, komanso onse anyamata akupezanso mimwayi yosiyanasiyana. Pali nkhani zomanga ma stadium taonapo kumwanza kumene stadium imene konso yatha ndi madera osiyanasiyana ku Mzimba nakonso chimodzimodzi konse kufuna kuti kuwatumikira Amalawi. Ndi zimene president a Chakwera amakumbutsa anthu amene akuwapeza malo osiyanasiyana. Ndinene kuti malo amene akufika president ndiyene mwa malo amene anadutsamo president a Chakwera kuwakumbutsa anthu kuti iyayi nthawi yakwana kulembetsa mavoti, tikalembetsa mavoti. Choncho panonso akudutsa mmenemo kuwakumbutsa tsopano kuti ntchito ija mukalembetsa ija masiku akayandikira ndi pa 16 September 2025 pamene mukagwiritsa ntchito ufulu wanu wovota, mukavotera Chakwera kumtima kwanu. Koma ngakhale mukavotera Chakwera kumtima kwanu, Chakwera amapempha pamenepo kuti iyayi kandipaseni voti, kampasenizo voti kansala wa MCP, kampaseni voti MP amene akuyimira MCP chimodzimodzi. Ndiye ndi nkhani mmene zili pano kuti president akufika pano pa Mitundu Trading Center pomwe ndithu akhala akulankhula kwa anthu omwetu afika pano. Akachoka pano president alunjikanso malo ena ano ndi malo a namba 4 kuyambira paja pa Pondamali, anayimanso pa Mitundu pabunda college apo, pano akudzayimanso pano pa Mitundu Trading Center pomwe ndithu akhala akulankhula kwa anthu osiyanasiyana amene ndithu ayi asonkhana pano. Posayidwa pa president atsakananso ndi mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera pa ulendo umenewu, pomwe ndithu akukumbutsa anthu kuti akavotere president a Chakwera pa chisankho chimene chikudzachi cha pa 16 September 2025. Ndi chisankho chosankha phungu wa nyumba ya malamulo, ndi chisankho chosankha mtsogoleri wa dziko, ndi chisankho chosankha kansala. Ndiye momwe zilili pano kuti president akwamema anthu amenewa kuti ayi mukavoteretu president chipani cha MCP. Ngakhalenso atsogoleri amene tiwapeza muno osiyanasiyana. Taonapo pali mlembi wamkulu wa chipani cha MCP amene wa Richard Chimwendo Banda, komanso taonaponso mkulu wokonza misonkhano chipani cha MCP Adeus Gumba. Onsewa kumakamba zimodzi kuti ayi mukavoterera president a Chakwera. Omwe chisankho chimenechi akupitanso limodzi ndi engineer Vitumbiko Mumba amene ali running mate wawo wa president a Chakwera. Chonchotu pano ndipita galimoto za president limene kufika tu pano. Sindindekha kuno ndini nzanga tolankhani wathu dziko la lero Isaac Jali amene tinaye Isaac Jali ndimene mukuonera ndithu ndipita galimoto za president kufika pano pa Mitundu Trading Center. Timakamba tu manifesto achipani cha MCP akukambapo nkhani ya food security. Akufuna boma la watu president a Chakwera kuti akasankhanso adzalimbitsa kwambiri m'dziko muno mudzika chakudya chokwanira. Akambapo nkhani yolembaponso anthu ntchito, akambapo nkhani ya ulamuliro wabwino. Muli fundo zosiyanasiyana zimene zithandiza kwambiri, zimene iwo akunena kuti zithandiza kwambiri kuti miyoyo ya Malawi ipite patsogolo. Anafotokozapo kuti ulamuliro wa president a Chakwera adakumana ndi mavuto osiyanasiyana, kufanizapo anamondo osiyanasiyana,
kuphatikizapo matenda a chakolera amene avutanso kwambiri mdziko muno. Zonsezi kuti ngakhale zina choncho mabe mbali yawo apresident anenesa kuti ayi anayesezo zitukuko zosiyanasiyana zipite patsogolo. Anaonesanso kuti nkhani ya mtukula pakhomo afikire anthu osiyanasiyana mdziko muno. Yeni makamba kuti kuno kulilongwe anthu okwana 1.3 miliyoni ndi amene alembetsa pa chisankho chimenechi chikudzachi cha pa 16 September 2025. Ndiye pano president akufika pano ndipo pasedapa akhakwera pagalimoto yawo yampanadenga kuyankhule kwanthu amene asonkhana pano pa Mitundu Trading Center. Mayi wa dziko lema Monica Chakwera nawonso kudzakwera pagalimoto yampanadenga yomwetu president akubweranso chimodzimodzi kuyankhule kwanthu amene ali pano. Zanga Isaac Jali, Mitundu Trading Center sopano. Tira Mitundu Trading Center Isaac Jali. Zonadi zanga maiso chikazo. Zonadi pali khwimbi la anthu kwambiri cholinga chomwe chakuti limve mfundo za President Dr. Lazarus Chakwera pamene kampeni tsopano yayaka moto yafikapo kampeni pokonzekera chisankho cha 16 September. Ndiye iyayi pali khwimbi lokuti kuyambira konse tachokera kuja ano ni malo mwina achitatu koma tikuona kuti anthu akusonkhana kwambiri. Anthu akusonkhana ndiye ndikufuna sonzanga Isaac Jali. Ayi pano tupeke ni manja mwa Deus Kumba omwe director of seminars pano pa Mitundu Trading Center omweso ndi nduna ya zamalo. Ndikati Chakwera muyankhe kuti mumba. Chakwera Bwana President mwaulemu imvani kulandiridwa pano pameke pa Mitundu Trading yakalekale imene madzika kwambiri ndi nkhani za ulimi komanso ma business. Ulemu amama afuko la dziko lino Mama Monica Chakwera. Ulemu a Secretary General chipani cha Malawi Congress Party Richard Chimwendo Banda komanso komiti yonse ya National Executive Committee. Ulemu nduna zaboma adimba ndi ena onse ndakuonani mulipo mpano. Ulemu a Regional Chairman chigawo chapakati maboma 12 Honorable Patrick Zebron Chilondola Mama Wende Nalumo komiti yonse ya region. District Chairman Bambo Chibwanalekani Mwase ndi komiti yanu yonse. Mapadera mnyamata amene wagwira mbendera kuno olemekezeka Pinton Kutsaira ndi makansala awo landirani ulemu. Bwana President mundilole pano tasonkhanapo ochuluka tisanambe zonse ndapemphe abusa ahare Nkhoma kuchokera ku Nkhoma Synod kuti atitsogoze mwa Ambuye. Abusa nthawi yanu zikomo kwambiri. Tipemphere. Ambuye Mulungu wathu mu dzina la Yesu Khristu tili pamaso pano. Tifuna tikuyamikeni kwakukulu chifukwa cha tsiku la lero kuti kwathu kuno kukhoza kufika mtsogoleri wathu, mtsogoleri wa dziko la Malawi amene waonetsa kuti konda Amalawi tonse, amene waonetsa mtima wodzichepetsa. Tili pamaso panu Mulungu kupemphera mu dzina la Yesu Khristu popeza iwowa amakuopani namachita monga ali kuchitirapo. Tifuna kupemphera mu dzina la Yesu Khristu muwadalitse, onjezerani chisomo pa iwowa makamaka kuti pamene tili mu nyengo tsopano yakuti tikonzekere kukavota. Mulungu memani anthu wanu timemeni ifeyo kuti tikhoza kuwavoteranso popeza zabwino zimene tayamba kuziona. Tili nacho chikhulupiriro ulendo winawu ziposa izi. Akumana nazo zokhoma zambiri. Kunali COVID-19, kunali matenda akolera, kunali zosiyana zimene akumana nazo. Koma taonani kuti despite zonsezi koma agonjetsa. Lero tili kuona zipatso zochuluka. Chingakhale kuti mwina pena patsala pang'ono koma Mulungu mulipobe mutiwolotsa mumalizitsa masomphenya wawo. Nchifukwa chake mukule ife tichepe, mutsogole ife tidze pambuyo pano. Mmene mumachitira ndi okhulupirira wanu chitani nda president wathu. Mmene mmadzozera wanthu wanu kuti apitirire kulamulira mtundu wanu Mulungu tachita nawoni popeza tili kuona ukulu wanu. Tili kupembedza momasuka, tili kulankhula momasuka, tili kuchita china chilichonse. Ngakhale tikagwira ntchito tili kupindula. Lero kugulitsa matumba awiri achimanga tikagula thumba lokwana la feteleza. Pambuyopo timagulitsa matumba 7 ukagula thumba limodzi. Lero ningo agulitsa awiri nkukagula thumba. Haleluya.
mulungu mulemekezeke, kulani ndipo ife tichepe. Chisomo chanu mmene mmachitira mulungu gwetsani pa dziko la Malawi, gwetsani pa mtsogoleri wathu, tsogolerani ambuya president wathu. Tapemphera ndi chikhulupiriro popeza mumatimvera nthawi zonse mu dzina la Yesu Khristu. Amen. Zikomo kwambiri abusa, zikomo kwambiri. Dzanja pamwamba kwacha. Bwana President, tafika kuno ku Mitundu ndi dera la gogo achingala. Ni matini apemphe maulemu agogo tiye chingala kuti akulandireni, ndipo kenako nkhani idzapitirira ndithu ndzapatsa Secretary General kuti adzakulandireni mchindalenda alemu. Mosunga nthawi gogo tilandireni, alandireni a President. Poyamba ndati ndithokoze ndi ulemu kwa Bwana President Dr. Lazarus Chakwera. Lero lino mwafika pano ndi Monica amene ali mayi wa fuko lino dziko lino la Malawi. Poyamba ineyo bwana ndithokoze mutakonza kuti lero muli kuyenda ndipo mudzafika kuno ku Mitundu mudzationa. Ifeyo tikuno ku Mitundu tili okulandirani ndi manja awiri bwana. Bwana ife tikuthokozanso pa zimene mukhala mukutichitira zitukuko zosiyana-siyana, komanso zokanika kunena mwachimodzimodzi, koma cholinga chathu ndi chonena kuti ifeyo tikufuna kuti ino bwana mupitirize pa 26 September. Mwachimenecho kuno ku Mitundu takupatsana anyamata kuti akuthandizeni ntchito. Dr. Binton Kutsaira komanso Sekelani Kamsikiri ndi mzake naye Thomo Nyetura. Anyamata amenewa mugwira nawo ntchito ndipo mosacheuka. Ndipo yembekezerani kuti kuno ku Mitundu mupeza mavoti ochuluka kupambana ndi mmene mudapezera mbuyo. Chikhulupiriro chimenecho ndili nacho chifukwa cha ntchito yanu bwana. Zinazi zimangokhala zomangokamba koma zosaoneka yayi. Mwana wa mzako akakuchitira chooneka koma kumthokoza. Tikuthokoza zambiri zimene zakhala mukutichitira, komanso ndilandika pempho. Ndisanafike ku pempho ndithokoze ku gawo la mafumu. Ifenso mafumu tiyamikire mwapaderadera chifukwa chokuti onjezera msohala. Tilapanda kuthokoza ndi chida chite bwino, komanso ndi mmene munationjezerera zasiyana ndi mmene zimachitikira mbuyo mu bwana. Pakutionjezera motero ifeyo ndi mafumu ndi anthu athu kuno tili nanu limodzi ndipo tigwirana nanu manja mosalekeza ya. Bwana nimatini pempheko kukhudzana ndi mbali ya chakudya. Mvula inabwera ndithu bwino koma mosiyana-siyana. Mwachimenechi panopo anthu ena ambiri akugona nayo. Ndeti kudziwa bwana pakuti ndino athandizo kale zimene zitukhupireni zitheka. China ndimapempha farereza kuti kukhale chakudya ndi kuti farereza wabweranso bwino. Tikupempha kanambala kamene kanalipo kamene mumatipatsa sitikuchepsa iyayi, koma malingana ndi mmene anthu lilili pofunika mutionjezere. Mwachimenecho komanso pologalamu ya mtukula pakhomo. Mtukula pakhomo iyayi akuperekedwa
koma pamudzi mwina anthu awiri. Timafuna ngati kuli kotheka bwana, atayendanso atatolakolako mwina nkuchulukirako kanambalaka. Bwana, ulendo uti kudzizoti muyenda mtunda wautali, koma zokamba zothokoza ndi zambiri, madandauloso alipo, koma chifukwa cha nthawi pakuti msonkhano si wathu, mwafuna mudzaone anthu akudera kwanu kuno. Ndikupemphani bwana kuti mukhale ndi nthawi yoyankhula nawo. Panopa ineyo mawu omaliza, khalani omasuka, yankhulana nawoni, akumvani amenewa ndipo ndiwomvetsetsa. Mwachimenechi tithokoze, Mulungu akudalitseni. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri m'manja mwawo magogo kuti bu. Bwana President, mothamangira nthawi mundilole ndipatsire Secretary General kuti nayenso akulandireni ndipo akhala magawo awiri atatu mu ulendo wa programu imeneyi. Zikomo kwambiri. A President, chifukwa choti nthawi yapita anthu ali padzuwa, choyamba ulemu wanu pamodzi ndi amayi wathu, mayi afuko, mayi Monica Chakwera, mulandire ulemu wanu. Mafumu wathu ulemu wanu. Bwana, pano pa mitundu ndiye palikulu pa ulimi, amalima anthu ku Malawi, koma ulimi namba 1 ndiye nkuno. Palibenso wina angapose mitundu dziko lonse la Malawi. Kunalibe nyumba za polisi, koma mkaona patsogolopo mumanga nyumba za polisi, zina mpana zosanjikana pamwamba. Tikamaona zimenezo ena kumati pachakwera pacha madutsapo, akumakamba za inu, Your Excellency. Anthu awa kuno bwana ali mavuto inde, koma sadzayiwala kuti President amene wayamba kugulako mbewu pa mtengo wabwino ndi Chakwera. Mbuyo mosemu anthu samagula mbewu pa mtengo wabwino. Yavuta ndi vula bwana, pachipanda vula kuvuta miyoyo ya anthu awa idakambopita patsogolo. Mujapemphera mpemphero kuti anthu awa namene amadyetsa Lilongwe, mukadzaona chinangwa, mbatata, mtedza kapena soya zimachoka kuno, koma vula ikavuta ndiyoti miyoyo yawonso ili pa chiopsezo. Kuno adalembetsa bwino bwana, tamene mudalembetsa takwezani manja tione. Osewa Your Excellency adalembetsa ndipo akonzeka uvotera Chakwera, komanso mwana wawo Pinton Kutsaira. Ndili naye pano Pinton Kutsaira, koma ndisanampatse ena anandiyimbira foni mmawa, mundifunsireko achimwendo. Achakwera uyenda wokha kupanga kampeni, kodi enawo madalawo kamanena ndani? Akuti enawo ngati sakukafunsira ntchito akupereka ulemu kwa anthu owalemba ntchitowo. Akuti ngati sakupita kofunsira ntchito adzagwira ntchitoyo. Nde amadandaula kuti mwina bwana akunena kuti anakangopuma, ndeti mati akakamira titana nawo pa 16 September akapume zenizeni. Malawi Congress Party pansi pa Dr. Lazarus Chakwera akutenga nsoboma pa 17 September, wina afune olo asafune. Koma chifukwa cha nthawi komanso kuti mpatsuwa ndi mpemphe Pinton Kutsaira utipatse moni koma otisungira nthawi. Zikomo kwambiri, Your Excellency. Zikomo kwambiri m'manja bwa SG. Chipakera mwamba mitundu, chipakera mwamba. Kwacha! Kwacha! Dora Chakwera! Dora Chakwera! Ife donse! Kwadife watundani? Watundani! Chakwera moto! Chakwera moto! Chakwera moto! Binto moto! Tomu moto! Sege moto! Kwacha! Walemekeza ga President kuno ku mitundu, inuyo ndiye pangolini watu. Pangolini watu inuyo. Takulanda ni manja awiri kwa basi. Komanso a First Lady, a Secretary General ndilimu yonse yakuneki, komanso mafumu athu onse amene amabwera nonse ambayinda abambo kuchipani ulemu wanu.
bwana monga ndakambakale kuti inu ndi pangolini wathu ifeyo konse kuno ku mitundu tonsefe kuno tiyang'anira inuyo bwana maganizo athu onse chilimbikitso chathu chonse komanso ndiyankhula ngati mkhristu chipulumutso chathu kwa satana amatichalira chili mwa inuyo bwana chifukwa cha izi mudziwa kuti ifeyo kuno tikuvoterani mavoti tikupatsani chifukwa tikang'ana kwa anthu amene mukupikisana nawowa anthu amafuna purezidentiwa munthu wenene ngati sindikumuonatu yayi sindikumuona Eish akamba kuti wina mdala wino akadatheratu koma kuti afuna purezidenti function ya kunyumba kwake amakanika kutuluka odafuna chani so bwana kuno mavoti tikupatsani chifukwa purezidenti amene titudziwa ife kuno ndinuyo komanso bwana kodakona maguya mukufuna magetsi nanga akutsekwere mukufuna msewu wadala nanga waka mgugu mukufuna msewu wadala ndebe ngwanaka ndiyo pangolinda amali apoyo kuponya apopo mwaluza bwana ifuna kuti ntchito imene mwambakale kuigwira ma project monga yomanga nyumba za polisi kodi wina akabwera adzamaliza project iyo taluza ndife kodi msemetu kambawu wochoka kumali ngunde upita kutsekwere upita kudetsa kodi pita adzamanga kodi magetsi kona magwiya akapita nanga nyumba mafumu kona magwiya ikamangidwa oluza ndife ndiye bwana chifukwa zimene zizi anthu akuna ndikuvoterani ife ndiyo tagwira jekete yanuyo lero tagwira siku mpanuyo sitikusiyani yayi mavoti tikupatsani bwana pota ndongwa utali tikuti mulungu yekha akudalitseni akusuka ndi moyo wautali koma kuno sapoti tikupatsani zomwe kapiri bwana president tsono mwina nkutheka kuti iweyo udalembetsa koma chovotera chako sukuchiona timvane voti iyi kuno ku mitundu anena kale mafumu amatsogola na Chakwera koma voti iyi tifuna kuti Chakwera apambane adutsepo tsogola ndiye kuti wina aliyense wakuno ku mitundu kumudzi komachokera aliyense akavote ndiye mwina udataya chovotera chako dzina lako lili konkoko udalembetserako koma ukakafika kuja akakupatsa chipepala choti ukavoterepo pamenepo pali mapurezidenti osiyanasiyana ine nkambepo za wangayi wooneka bwinoyi tsono mkafika kuja mkapeza kuti akupatsani chipepala pali nkhope ya Chakwera njosowa tere nkukasowa nkhope iyi pakati apa pali chizindikiro cha tambala wakuda aliyense tambala mamutani kodapa nanena kuti amatitsutsa kummawa ndi ndaa kapitani kumunda amatitsutsa ndi ndani mkabogosi aka akakupembani akakupatsani cholembera ngati umadziwa ulemba ukachonga mmenemu koma ngati iweyo umanjenjemera kulemba kuda kupita akakupatsa inki kuti ukadinda muti ukadinda tenga kanthawi pang'ono olochita kampweya pang'ono kuti paume nkupinda ukatero wavotera Chakwera ndinene pano mobwereza mapurezidenti enawo simuwafuna ndena anu mmapsa mtima mumati ndichonge pa Chakwera nkateteso papita muthalika pokateta papita muthalika ndokuti voti anu sikatani imeneyo sikawerengedwa chiganizo chikhale chimodzi kwangu uchonga pa Chakwerapo patambala wakuda uko ndekuti zonse zatani pamenepo akabwera MP wathu kuno ndinene mobwereza osamaponya MP wathu kuno ndikuntsayira kaya wena kuyenda kakutani MP wa chipani cha Kongresi mwana wa Chakwera ndi Pinton kuntsayira nkhope yake yapo chizoyeke tambala wakuda apa uchonga kapena utinda makansala wathu ndi awanyamata awiri ali apa dzina lichenda Kansigili Sekela ni Kansigili wadi yanji Katope iwe ndani nyamata Thompson Nyetula wadi yanji Same wadi iwonso chizino chawo ntambala wachani koma utenga ndonena kuti pasapezeke wotsala
aliyense khomo ndi khomo kwawa ndi kwawa tikavotere Chakwera adzatsekula 6 koloko mmawa adzatseka 4 koloko ndiyena numayendera dzuwa 4 koloko Septemba dzuwa limakhala pamwamba mkapeza akutsekerani tiyeni tipange chimvano cha mavu tonse tikavotere Chakwera kuti zitukuko zonse zimene akuchita dziko la Malawi zipitirire. A president ndikupempheni modzichepetsa kuti mutiyankhule pano pa mitundu kulikulu kwa chipani cha Malawi Congress Party. Zikomo kwambiri a president. Zikomo. Kwacha agogo achingala ndi mafumu onse amene mwandanda uku ulemu wanu zikomo chifukwa chakubwera kwanu munyinji wanu akuluakulu akulikulu la chipani asijia chimwendo banda anduna wathu komanso regional chairman regional chairlady pamitundutu siposeweretsa munthu ali pano ukakhala pano pamwamba pano ndiye ukhozuona pano pali munthu pano ndikuthokozeni nonse chifukwa chakubwera kwanu zaka za nkhaninkhani tikamanena kuti msika wa kumitundu ndiye kuti tikunena kuti Lilongwe ngati mzinda ukudyetsedwa dziko la Malawi ludyetsedwa masiku talowawa masiku akusinthika kwa zanyengo vula kugwa mwa njomba kotero kuti zimene timadalira kuno pakati apa uoneka ngati sizikupezeka pa nthawi yake chifukwa chakuti vula imayambira kumeneku kudzala nyama konseku ikapanda kutero ndiye kuti tavutika tonse tereku anthu akamalankhula za njala koma kuli kuno umamvetsa chifukwa chakuti nthawi zasintha ndipo ngati ino anthu akuno mkhozi umvetsa chimenechi ndiye kuti ndinu mkhozi uthandiziranso dziko lonse kuti limvetse kuti mavuto takumana nawowa ni mavuto amene sungaloze chala wina ngati ndiye mfiti ayi koma kuti kodi tithane nawo mavuto amenewo titani n'chifukwa chake mwachitsanzo nifi imene yakhala ikupereka ndalama zakuti anthu achite ulimi wamthirira nifi imeneyi tifuna tiyisandutse ikhale banki yapaderadera yothandizira mabizinesi ndi ulimi umenenso ukusanduka bizinesi yeniyeni kuti anthu apezepo pulumukira nudziwa kuti pa tauni ngati pano wena wa inu simnalandirepo ngongole ya nifi ayi ndipo wena amene adalandira ngongole ya nifi chifukwa chakuti mvula pena sidayende bwino ali pa goli lakuti tsono titani akutikwenya zinthu mmatandi ukambirana osati kuti wina akadziphe chifukwa cha zimenezo ayi koma ndifuna ndikuthokozeni ino akuntsaira ndi makansala wonse amene mwakonzeka kuti mutumikire boma limene liyambenso tikatha kuvota pa 16 September nanga pali chikayiko kuti boma lake lili ngati ndiye kuti tithandizana kuti madera wena ndi wena kumene chitukuko sichidafikire monga chiyenera kufikira kumene chafikira kuja kukhale chiyembekezo chakuti ngati wina wathandizika dzulo lero nthandizika ndine ndipo wina athandizikanso mawa
chiyembekezo chimenecho chikupatseni inu mtima wakupirira chifukwa ngakhale mlimi kuno mudziwa bwino kuti ukalima ukabzala mbewu supita m'mamwa ake ukafukula kuti kodi chimanga chayamba kumera, umadikira kolingana ndi nthawi yake, ndipo umadziwa kuti pakapita nthawi yakuti zonse zili bwinobwino tiyamba kukolola. Chifukwa chimenechi ndifuna ndikutsimikizireni Amalawi nonse, ndikutsimikizireni abale anga kuno kumitundu, kuti dachita ngati tabyala mtengo wa zipatso, ndipo takhala tikuthirira ngakhale pa nthawi yovuta. Koma tsopano nthawi yakwana yakuti tonse tidye zipatso za mtengo umenewu. Ndiye tisalole mwadaladala kuti wina adule mtengowo pa 16 Seputembala tisanalambe kudya zipatso zake. Tamvana bana? Chifukwa dziko lathuli kunena chilungamo chake nlodala kwa basi. Chifukwa chake tufuna kulankhula molimba mtima kuwapatsa chinyamata wonse, azimayi wonse chiyembekezo chakuti chifukwa cha miyala ya mtengo wapatali imene yapezeka kwathu kuno yoti chiwerengero chake kuposa dziko lonse lapansi, miyala imeneyi itithandizira ife kukhala ni ndalama zimene tiyike chuma chapaderadera cha dziko lonse, ngakhalenso vana vathu obadwa kutsogoloku, kuti amenewa akhale nchiyembekezo kuti mumphawimu ativuka mondithu. Ndipo umphawi woti sazonda nuzonda komwe koma udakhala ngati wamgonagona woti anthu auzonda masiku ano, umenewu tithana nawo chifukwa chochita mapulogalamu mwadaladala akuti tichokeko. Chuma cha dziko lino chisangokhala m'manja mwa anthu owerengeka, chikhale ndi aliyense, tikhale nzikhwaya zopanga mwadaladala. Tikapatse mamiliyoni waja kuti bizinesi yawo ichoke apa ikafike pena. 10-10 challenge tiperekenso kwa 10,000 10 million kuti business imene dali apa ikafikeso pena. Tionetsetsenso kuti vana vathu tiwayikira account yapaderadera, tsogolo account yakuti vana amenewa ena lokuti zimenezi sizingatheke, nzotheka tere kuti kangoyamba titatha mavoti tikapita ku parliament nkuyika ndondomeko zonse ni malamulo wake oyendetsera zimenezi. Dikirani mudzaona kuti chimene anthu ena aganiza nchosatheka nchotheka. Tidzakhala ndi mbadwo woti vana akafika zaka 18 vakhala kale mamilioneya chifukwa ndalama zimene dawayikira zija ngati investment ya zachulukana. Si ndalama zoti tizimpatsa munthu padzanja pamanja iyayi wena nkulimbikira kuti basi pano mwamva ndithu bali? Pulani yake simeyo ayi. Zikhala ndongoso lake. Koma ndithu lero dziko lino mumphawi wadzaoneniwu titulukamo. Chimene ndikupemphani nchakuti Seputembala aubwerayo pa 16 mwezi wamawa omwewo aliyense adalembetsa akavote, osadikiranso wena koma kungokhala wotsogolera ndiweyo. Ananena chimwendo kuti ulendo uno tudziwa kuno mmavotera Chakwera nthawi zonse, koma ulendo uno aufuna mavoti ankhaninkhani wochulukira chifukwa cha lamulo lija adapereka kuti pazikhala 50+1. Tumvana kodi? Ndiye osachita unyizi titabwera pano kudandaulirani chonde Lazaro mumsira ndani, musachire dzimbu, tiyeni mkalembetse, mdalembetsa, ndipo ndikuthokozeni nonse chifukwa cha kukhulupirika kwanu. Koma tiyeni tikavotenso chimodzimodzi. Tamvana bana? Magogo muli uku zikomo chifukwa chakupirira kwanu nkukhala padzuwa ngati pano, koma mudziwa kuti tipeza mthunzi pena pake chifukwa kumakhala zina zimene umadzipereka nsembe, umapirira mwadaladala, ukudziwa kuti mawa zikhala bwino. Ndipo ndikuyamikeni inu amene mumandimvetsa kuno chifukwa inu mwadziwa kuti ife talimba mtima kutumikirani ni mtima wathu wonse, komanso kutsatira chilungamo, kuti anthu amene mumachita produce zakudya zodyetsa Malawi yonse musamakhale inuyo anthu amene simulemekezedwa koma nkumangolemekeza consumer. Ayi, tithandize kuti mitengo ya zolima zanu ikhalenso mitengo yabwino. Nchifukwa chake ngati mwaona
kulibe boma limene layamba kugula mbewu za alimi ndi mitengo yooneka bwino ngati boma limeneli. Tiye tipitirire limodzi. Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo kwa basi. Ndinu angati mukavota? Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri. Zikomo. Dr. Lazarus Chakwera yemwenso ndi mtsogoleri chipani cha MCP komanso president wa dziko lino la Malawi. Kumaliza kulankhulatu pa Mitundu Trading Center pamene akulankhulatu kwa anthu osiyanasiyana kwa amema wanthu kuti akavotera president komanso aphungu a chipani cha MCP. Dera lino kula Bintu ndikutsaira komanso makhansala a chipani cha MCP. Pano president akulunjikatu pa Kambani Zithe Trading Center komwenso pali kuimbira wanthu kwadikira president kuti akawalankhule. Muli ndine Mayeso Chikhadzula tikhale limodzi tilandireni ku Blantyre. Aziona, the winning team is finally here.